Eila hithi munla GYVA Joint Headquarter in Falten inam pundu mu chungchanga hi tinga poimo ahung taklat uhi ngai khok chit die pha kasak zikin tun thuka laklo in ka hung zep khom ahi hi ta pha pundum chungchang pundum hi hun poimo khen khatte le mithigal na te a lung khu na te in imang seko inama dinga mun laigil tak lu in midang te laka hiet khen theya exam tu le ahi zi hi ahi jinglai hin abika YVA lam to kisain pundum hi thilung hilole coffin khunan akimang seka ipundum uhi adung achom deu zikin atang pi in thikung ahup so ngai pu asing teu to jing seka chule namdang te pundum chunga ikhu pha le mia sanga le achom jok sek zikin ahup so ngai pu kilom lo ma jing sek ahi zichu ahi zikin pundum gatte hin adung avai hi buting deule silting deu in ga theileu hin ti doi akisa ku to bang e grupu pang pundum gat sek e chun alangai khok dingin ikichila e grupu pang khello asim e hiat teule hi saksona neu khat kilom dewa inei theinaw ahung hi khak le kipak ma di ahi Secretary YVA Joint Headquarter in Fal LIMNA ZINGSAWL ATUM TAI bungni na thunung hilchin na Zailan anaw le Mary akaw hungu boy Mary kakingin hung kichuun duma sang kumsom pathum chita akhan zi khovel wak hi lahung muta zehu na chun ipan khovel haksat na apat hin eilanu sita chomkhat zo in lamzot lakisin pan tai ti in inun damlo na nasatak mai thukin anat na thuk zo lowin nat nazikin zi khovel hi eilanut sipi kita damdoi bangul inle adam zo lo ei tai zizi ka chun nang le ke in zi khovel hi bangul a hi le hi theiman leichunga loi le gul te sille chen eng dingin le leichung hi bangul a hi em ti hemalam ding in eila nu si taw a hi zihun laya khan nangin le bang mal he theinai pu lagil kiel ladang chak le lagen theinai lo a hi khatve chu ladam pu inu umna leidonga chin taka hung hil dingin la laneu na lai nga la ipute in lamachi a hi kati tu hin ipute ina achi a hi pu luigalgam khopi no ma eila don dingin pathin ki nga chol dinga chi a hi zoi ipan inu ala don in tin haksat gen thei thuk not talo in nu min leng khom tan tinu zi khovela hin eite ni chu nu min leng khel puitin malesit le idam sung ni hun chom cha inei sunga hin sim tu lunglam hol le hin eya dinga phapen ding a hi again jinglaya chun anaw jo le Mary chun amit thiu alaki thek jing o zan ahung hi phatin Mary in le zo chu apo I mumalama asil zo phatin zaila chi phot mai in ka o ka umding la phalpun latin dot pumin athadokta tadi in ti ding chula ina alangak lale ala kha khan tiwin chi phot mai nilapom mangpa akithak zo un zaila le anaw kingin olin alum himale a imu thei him talo a hi sung tu na masa anat thok to akingai tu wang jing tamai lakhat achu kele tangwal khat chu ka hitamaya mi ten again vet sekunungak atiu chu ken le kangai tu mai tadi o ko to bang hi ke kituk pi ding kamudi o bangul mong a hidi o happy na lungsit na kiti hi kanu le kapa hidamin ei umpi na lai hi lewang zigul ho lunggel na hi kanei ngai nai lo ding hi ven o pathian hin chu mi hing
hi chu alasim bukim na emo kaloi pa sani te la anu to apa to anaw te to a ummu ale keyu hi la kanaw bep to ka hiwa Mary kingin alagen tim inka zing le hungki ding a hi khai ku ma hi ko vela hin buting a umpui akingai tu zela vakgen zing ding chu akisung lama ma ki zela zing le le Mary kingin bang ma gen pungka ko man thupin ei lak pi kileu amel mungam kit pung katin amale ka kingin hung ut tapun tin kanat na hila ken ka ki khoi thei dik pu kanaw in la a hi thei dik pu thip pekin phot mai inka haptakit ku Christmas jing a hitangala zihun ding chu gel phot zomai inka zan khon akingai tu jingta akhut chu na asadeu dewa thawmei vakin anaw avak etle anaw chula a imutui ma zinga tuilum la adu ma ngala anaw phot ding chula a ut pu chula apoi mo ma ngala olin athawa mei sem a good lai takin anaw ahung khang lawa jo he u banglati ahem zaila boy tuilum ka du a hi ka khutla anama ma jing ve boy ati zo khoyam u ken hung om inka alaki chol damin ken hung bui pi inka zo intui om lumin adon saka he u lumki tai ti o zan khang a hitai zaila boy zan kha chu ladam pu o tugul a hi zan khang hi a hi inun in maya e nga ki lati zan khowa ka hung pu zi zana khan o tugul a hi ka ki holim pi ding a umpu katha aphang ma a hi a hin la tu hin wang nang to ihita katha among ma ta a hi boy lum tai ti o ahung lum o mang ahung nei ngala amanga chun kho pakhate hin molop na dinga uma anaw akipu ka achiwa molop zo in gu na satak main ahung zu mipi te chun a inlam chi tu azun tawa zaila le anaw to inlam zunin achi tawa lampi achun luilien pi khat palzo gu loading khop khat a uma luigal buk neu chakhat achun go hai nga kin a tawa male tui hung lien deuin a naw chule hung chum dingin a hung kisata nu chi angai ki ta lampi dang la a umpu le asang sau tak mai zi luima a chu zot angai ta akinga chun kanaw ei puk pi unla chi hitiu mi te chun pan pi ut lowin anu si tawa si pho lampi ki ti khata uma zi chu zui lo in tung thei ding a hiwa zi lampi chu ku man a ho ngai puwa a topin anaw pu kom in le chun alon taw a le kimlai tak atun un ahung khang lawa amang chumak asama ma zinga a umzi angai tu a he thim thei dik pu ai muki thei ta pu zan khowakin akingai tu a zing khu ahung wak pai tai a zingkal ting in amang chu a he zinga a pi tin ting in le a he mil thei lo a hi anaw kinga gending a uta male aneu na lai hi ati kamang hin chu umzi khat nei nge ina ati Mary le ahung kita zaila nat na te chu ahung su thinga hoi takina enkola Maryn alung thimin zigul hin hoi takin enkol in katin kakinga thu again le bang manil pung katin hoi takin insung et kolpi mai in katin akingai tu a happy na ki hetu nai lo zo in lungsi takmaya a udam lo na te et kolpi Mary chu a enwang wanga a u kingin he u Mary hi in a hin chen sak jing hi ti o anu te kingin don hitin ati Mary zo umut le hin le la u a utuk pu hilame anui num po ve mo alengun anui khom zai o zaila
boy e ina dingin la umeri le ut pun tin anu le paten le phalpu naw e min he kha naw imok pau ngai boy e chunu le pa nei lo I hi amau chu anu to apa to anaw te to a hi hello la hem zi to bang cha in sunga ding hin ku ki phal di a heme lungsi nan hak sat ken thei khok asapui zaila mi lung thim la he phapotalui Mary zo tui kha in vachi ti lahong tun pha le ke le chi tangka asol doka Mary in zaila la khut hi dam jing lo ding ei ve lungai kin agu zo si abong a hi zani tak akha gen ding kati le lagim to lalungel sang talokhana kati lanaw ki thu pi ding hi langai tu ngai ken ka hung sak pi hi veng mong lam te vel bangkhin heleu chu hung mai naw mo ati zaila Mary thu hilo lo hi imo gen ngai pui ke chu ina hin ku ma hung ut puna keu ina hin ku ma hung ut puna nang kaneu lai apat ka ki thu pi la hi lei he chin a nang ting la u lo le ko ma mi dang ut puna we Mary bang he thei lai ding hem akul dan dung zuin thil chu a zel mai hi zo le ahung tung tai chi tang ka thu tam holim lo in a chi ta ani sin hun ma dan teu chu zigul hi a hi zing hi Christmas ki saklok na hun le ni chi zel in Christmas hun hung tung ding a hi ta zing ki hi Christmas ding a hi tai atiu a naw pangte ho le dai king in thingkang chomin ahu saveng vung o tang sam lo te apak zota nungak tangwal te le lapol silin amau mazon chit in lalpien hun lom dingin akisawa zingki hi tun kimni ding ahita zingkhu hungwa ka zo in le a u kingin kaloite punak thak toka thak anei u ken labang ma athak kanei pu Christmas mat da jing hiti o u kaloite Daniel te felate ho chu u anute to vancho achi u eile vanchon vachi hiti o u van thak kanei lo le chu big in le kai pung katin in sungin ki hel jing inka jing le chu bang katidi o kaloite to thuchang zil la kanei nalai u umerin e hil hinalaya lahung kimchi dingu methai le hom ding kahi ati kaloite laka athiam pen le kahinalaya Christmas jing kala big in sunga gending chu laka thanu mama ngala bangma laka nei pu ki helkom in ama hit kham bep chan aphun nita Merin e gai lele khok sapung ka panda mainka kaloite chu anu teu to hungin tinu apateu in hung ban tu in hung kiton in tinu o ke e pui ding bana e kai ding nu le pa la kanai pu mi ki pak ni le ke le ka u in sungin hit jing in kaw tung laya ki helkom in mai in kaw ati zailan le anaw bang ma he phalowa lungoi taka pau chu athugen te ho chu amang lam chang jing le out ma jinga ma le achan ding himu a hi ti in atop in zo boy hung ti ke la kadam pu Christmas la matna ding in lawan choding I hi la loite anu teu to chi ding a ule nang le wazui in o boy lawan ding wakichokin o ati zo le achi a aloi pa Daniel ava en a anu to alat chi taw a ku macha ama pui ding le akiton pi ding a tapo a phun ko min amit thi akithek a khoda lo hil in a in lam uchu zun in khoda lo hil in a phuna o ke le kanu le kapa aladam lai na lai hileu chu o tuni ka un
dam lo hi kaya dinga poimo lo hil ding a hi ku man le e pan pi ut pu a kasum nei sun sun u ka u e pik a hi van le chok da mai inka ka ho tu nu in e mule e pui te te khana zingkal matakin thawing katin chi mang mai inka naw pang lunggel dingin zo lunggel hi adik tho hi mo achi lai in merin alamu zo khoya chi di nga kisa lahem kun agaya kap lahem laun ahung gaya ahem hunga ke ki nga banghem la doi boy ahung gaite chu vagai hiti zo in le anu go lamu in adela meri keng akoi a umeri ka un paisa e pie van cho chi ka go ko man e pui ut pu kaloite anu te apate to achi o ke e pui ding kanu le pa a pu kap ka hi meri zo la u khoya a em ati jo adam pu ina alum hi akhut na zik hi na meri ale kap not kin ke to chi nai ti lanu le la pa tak lo hi la un gen tak lo ding ati hi lo mo igen gen ngai pui ati a in lam un apui a meri lunggel o zinaw pang hin bang ati e hitingai nat ka hidi o anu gulin e ngaya ken ka umpi le atha among ma mazinga kapan pi theina sun chu a ulung thim ka holding a himai hi nu ngai le noi tui du a lai akhan a un zan khowa wakina oi seka kele nu nei lo hi zigul hi hiding ka hi zo milung sit umpa lahimai hilame mo ati achi lai un a inu atung phut u meri zi chu khoya pat lahung pui a hi a inu lavachi a hem an anetam an anek lo le nek sakin alati meri henu an anizautai Christmas vanding cho chi agu apui ding a pu kap komin a inu azuna keito chonai ti kathi ka hung pui a hi meri nu a hi chu wachok pi tang a un le anei sun sun a hun pik le hinana paisa puk be in la adoi gul gul wachok pikin apa hi nang pa hi to kiloi phama ma a hi wa achut u le chu khom adin u le ding khom a hi wa nungak cha le lahita tuni chu lunggel loading ting teng le gel sak jing e athipta meri henu bang thu a hem e gen ti tu kapa hi ke pa hilo monu meri boynu lapatak tak e pui tu lahun pui zo gul hi lahi nang ma hi kagil sunga kapaila in lapan e lanu sita kele ka in lamun ka chi kita tu lapa hin e pui ka hi zaila le zo te gul a hi panei lo lahi lanu wang kadam na lai hi vachi u boy amit thi athi ka alup na lam in atai luta meri le zole bazar lamin achi tawa a khoteu khen khat to akimu a e nang la u bang ati a hem atiwa nu ching the deuten zo nu ala nei le chin mo ji nunga hin hun ban kai hoi loading a hi mo naw pang lunggel dingin zo lunggel hi adik tho hi mo achi lai in merin alamu zo khoya chi di nga kisa lahem kun agaya kap lahem laun ahung gaya ahem hunga ke ki nga banghem la doi boy ahung gaite chu vagai hiti zo in le anu go lamu in adela meri keng akoi a umeri ka un paisa e pie van cho chi ka go ko man e pui ut pu kaloite anu te apate to achi o ke e pui ding kanu le pa a pu kap ka hi meri zo la u
khoya a em ati jo adam pu ina alum hi akhut nat zik hi na Mary ale kap not kin keito chi nai ti lanu le lapa tak lo hi la un gen tak lo ding ati hi lo mo igen gen ngai pui ati a in lam un apui a Mary lunggel o zinaw panghin bang ati hitingai nat ka hidi o anu gulin ngaya ken ka umpi le atha among ma zinga kapan pi theina sun chu a ulung thim ka holding a himai hi nu ngai le noi tui du a lai akhan a un zan khowa wakina oi seka kele nu nei lo hi zigul hi hiding ka hi zo milung sit umpa lahimai hilame mo ati achi lai un a inu atung phut u Mary zi chu khoya pat lahung pui a hi a inu lavachi a hem an anetam an anek lo le nek sakin alati Mary henu an anizautai Christmas vanding cho chi agu apui ding a umpu kap komin a inu azuna keito chonai ti kati ka hungpui a hi Mary nu a hi chu wachok pi tang a un le anei sun a hun pik le hinana paisa puk be in la adoi gul wachok pikin apa hi nang pa hi to kiloi phama ma a hi wa achut u le chu khom adin u le ding khom a hi wa nungak cha le lahita tuni chulungel loading ting le gel sak jing athipta Mary henu bang thu a hem gen ti tu kapa hi kepa hilo monu Mary boy nu lapatak tak pui tu lahun pui zo gul hi lahi nang ma hi kagil sunga kapaila in lapan lanu sita keile ka in lamun ka chi kita tu lapa hin pui ka hi zaila le zo te gul a hi panei lo lahi lanu wang kadam na lai hi vachi u boy amit thi athi ka alup na lam in atai luta Mary le zole bazar lamin achi tawa a khoteu khen khat to akimu a nang la u bang ati a hem atiwa nu ching the deuten zo nu ala nei le chin mo ji nunga hin hun ban kai hoi loading a hi mo la u bek dam le hiding a hi mi wang si lam la hi mai hilam ji hi la mithai manding tin som khat som ni pe bang le a umu avan chok dingu a chok zo un in lam a hung ki tawa zaila loi pa sani tole a hung ki ton u zaila te in azon masawa zaila le alaki chupe a anaw merin ahun ban kai amu in anuk aboka amit thi apot hil a hi aneu laya anun aban kai a akiton lai ukha amit than amu zung maya Mary le anu melgulin amu amit thi achim zung mai a hi insung ahung lut ding kon un zo in he u ka hung tung ta tin akiko a akhang lo phut gul in ahal a amit thi athi ka mai tai takin alalam tu khaisani nang le la hung mo kichuwa thingpi vakdon hitiu thingpi om dinga adin le luhain akilika akhut nat na asukha kita athi tam tak apot kita Mary lesani apai u alupnan alupsak u Mary in thingpi a oma suna zoto a umdanu agena anui o alim theima ma zing o ni atumta Mary chi phot tai ti o ading u Mary in zo jing kale loite to lahung dingu o i Bible chang zilukha en non kit hitiu ati chi to athuangal taw
zaila te unaw vaipheitawa zole apun nak thak ten akivana a ukingin he u kakilom em atie alimma ma zing a hi mal a u mel chu tai himin amupu lunggel aneita he u banglati hem latai pona e lapei pona sa hem zaila boy kadam tai kalim hi zing le i hi ding thil khat a hi la bible chang gen zo phat ule en le la khat isak ding a hi zila hi inu le padam laya christmas zing ka si na kisasek a hi inu le pan e nu si nungin le nangpu komin kasasek a hi tu nang le lalin ta i una wa isak ding a hi atie ala chu lalpin hun kipak tak itung ki taw mitin sung kimin limle kipakin hallelujah tin lan sai tiu tila a hi azilu alum tawa anaw chu a imut atui ma a zaila wang a imut nan amit asing pui